E te iwi, me whakawhiti atu tātou ki te Whare Pāremata ināianei ki te kōrero ki a Marama Davidson o te Rōpū Kākāriki. E te Māreikura, tēnā koe, nau mai rā. Tēnā koe Scotty e hoa. Pātai tuatahi ki a koe, te whakatau a te Minita i te rā nei kia kaua e tuku i ngā raihana taunaha hinu maha i te wā kotahi, ō whakaaro kāre kore kei te harikoa ngā kākāriki? Oh, he pai tēnei rongo, ā, mārama te kite te tū tōrangapū o te Pāti Kākariki, ā, kātihia te mahi a te kimi mō te hinu me te kēhi hoki, ā, whatu ngarongaro, ā, he rawa whatu ngarongaro, ā, ēnei mea kino, ā, nō reira me teretere te huri ki te pūngao whakahou. Atu i tērā, i haere au i tēnei ata ki tēnā, ā, hui mō te kēhi me te hinu, ā, i haere au ki te tautoko i te hunga porotēhi, ngā kaitautoko o te, o te taiao, ā, me ō rātou āraitanga ki tērā hui o te, ā, te hinu me te kēhi. I kite au, ā, mahana te ngākau, ā, ki te kite i ngā kanohi taiohi, ngā kanohi kuia kaumātua hoki, ngā kanohi hapori Māori, me Jeanette Fitzsimons, tētahi o wā mātou kaiārahi tōrangapū o mua o te Pāti Kākariki, me ō rātou kaha ki te tiaki i te taiao mō ngā reanga kei te haramai o nō reira i haere au ki te tautoko i ō rātou kaha, i ō rātou mahi i reira. E tika ana kia tautoko te iwi Māori i ngā kaupapa tiaki i te taiao, he mātāpono tērā mai rānō i roto i ā tātou tikanga, i roto i tō tātou ahurea. Ko te kaupapa tuarua hei kōrerotanga mā tāua e te tuahine, ko te rīhainatanga o Carol Hirschfeld i tana tūranga i Te Reo Irirangi o Aotearoa. Whai muri iho i ngā kōrero taupatupatu mō tana hui ki te Minita i ngā take pāpāho ki a Claire Curran i tērā tau. He take nui tēnei, nē? Oh, āe, papouri te rongo te kite i tōna wehenga a Carol Hirschfeld. Oh, tino kaha tōna mahi i tēnei, i te ao popāhu mō te wā roa. He take tēnā mō te Pirimia me te Minita hoki, ā, um, ā, engari, oh, he tino aroha ahau ki a ia, ki a ia me tōna mahi rangatira i tēnei ao, ā, tōrangapū, ā, papāho. Mm. Kua kaha a Reipa, ko kōrua ko Reipa e noho hoa ana i roto i te kāwanatanga, kua kaha a Reipa ki te tautoko i te reo irirangi o Aotearoa, kua whāngaihia ki te hia miriona tāra, kua kaha ki te whakatū kōmiti ki te aromatawai i te anamata o te ao pāpāho, engari kei te mahue ngā reo irirangi Māori, ngā ratonga pāpāho Māori i ēnei momo kaupapa. Pēhea ō whakaaro ki tēnei mahi a Reipa? Oh. Oh, he pai te, te whakarahi ake i te pūtea mō te Irirangi Aotearoa, Radio New Zealand, āe, he pai tēnā. Um, he, e tū ana ahau hei, uh, ko ahau te um, tiamana tuarua o te take komiti whiriwhiri Māori, ā, nō reira i rongo mātou i te, te mamae o uh, ngā irirangi iwi huri noa i Aotearoa, Āe, ka tū au ki te akiaki i te kāwanatanga mō te pūtea, mō te moni anō, mō ngā irirangi iwi huri noa i Aotearoa. Tēnā koe, tēnā koe, kia kaha rā koe ki te pakanga i tēnā pakanga. Nā, e kainamu ana tātou ki te aranga, wā tapu o te tau, wā whakahirahira o te tau. He aha kei mua i tō aroaro, ā, ka mutu pēhea hoki tō whai i te tūranga kaiārahi i ngā kākāriki i tēnei wā? Oh, he pai. Tuatahi, i tērā, i tērā pātai, oh, he tino kaha te mahi o te irirangi iwi huri noa i Aotearoa, ia hāpori, ia hāpori, te reo o te hāpori, te reo o ngā kanohi Māori um, huri noa i Aotearoa. Nō reira, ai, kei te tino tautoko au i a rātou. Ā, huri atu ki tēnei pātai o, Harikoa te ngākau, i haereere, i haere kōtiti au huri noa i ngā, um, ngā hunga, ngā mema, ki te kite i ngā mema o Te Pāti Kākariki. Harikoa te ngākau ki te, ki te whakarongo i ō rātou tautoko ki a au, um, me te tautoko o ngā uh, mema kākāriki, tauiwi mā, Māori mā, mō ngā tōrangapū Māori o Te Pāti Kākariki me ō. rātou tū hei kaiārahi mō, mō ngā tirohanga tōrangapū Māori. Ā, nō reira, harikoa te ngākau i ō rātou tautoko, ō rātou manaaki ki ahau, tērā pea hei kaiārahi takirua wāhine. Ka pai, ka pai. Koira te wawata o te ao Māori whānui katoa e hoa, kia tū koe hei kaiārahi i te rōpū kākāriki. E te tuahine, e mihi ana ki a koe, kia pai te aranga, ka kōrero anō tāua a tōna wā. Kia ora rā.